Ntawm no kuv yuav coj peb mus saib txog peb cov Hmoob na, peb cov Hmoob li tsho khuam na kwv tij na. Peb Hmoob muaj txuj ci, muaj tsho khuam, muaj paj ntaub ntau tsav ntau yam na. Yog li no thaum peb xaws tau tas ua cov paj ntaub lawm, peb tsoom poj niam Hmoob tseem txawj muab coj los ua tsho khuam na, lawv hu ua tsho khuam paj ntaub mos. Tsho khuam paj ntaub mos no yog ib co tsho khuam zoo nkauj thiab yog cov paj ntaub uas Hmoob xuas txhais tes, peb Hmoob xuas peb Hmoob ob txhais tes xaws nkaus xwb na. Tsis yog cav na, tsis yog xuas cav ntos na, no yog Hmoob ob txhais tes xaws nkaus xwb. Nws zoo nkauj heev. Thaum peb xaws tau ua lub tsho khuam zoo li no lawm ces peb mam li coj los dai nyiaj na kwv tij na. Peb mam coj los dai nyiaj rau, ces peb coj los dai nyiaj rau ces peb nrhiav cov nyiaj nrov nrov zoo zoo nkauj coj los dai rau ces zoo nkauj heev na. Tseem ceeb yog thaum muaj ib qho hauj lwm lossis yog muaj ib qho kev lom zem dab tsi ces peb yuav hnav cov tsho no. Thiab yog thaum txog peb caug na, ces peb cov txiv neej ces peb yuav tau hnav cov tsho no na kwv tij na, ces thiaj yog yus tsho Hmoob tiag tiag li. Feem ntau peb kuj hnav ris tsho Nplog ris tsho Suav Thaib lwm yam thiab, tab sis ziag no peb cov Hmoob kuj txawj xaws tau cov ris tsho paj ntaub mos no, uas Hmoob hu ua tsho khuam paj ntaub mos no, zoo nkauj tas zog lawm. Yog li peb tsoom Hmoob sawv daws yeej los mus siv cov no lawm. Yog leej twg ho tseem tsis tau hnav los kuj nrhiav yuav los hnav na kwv tij na, nrhiav yuav los hnav, txhawm rau qhov es ho txhawb nqa peb tsoom Hmoob thiab na. Peb muaj ntau ntau hom na kwv tij na, muaj ntau ntau hom, muaj cov thaiv ntsuab, thaiv xiav los muaj. Tab sis ntawm no kuv yuav tso cov thaiv xiav thiab thaiv liab rau nej saib ua ntej. Thaum twg yog muaj cov ntsuab no ces peb mam li tso cov thaiv ntsuab rau nej saib. Tam sim no rau ces peb tseem muaj cov thaiv xiav thiab thaiv liab xwb. Cov tsho khuam paj ntaub mos no nws muaj npawb 38 mus txog rau 52 na kwv tij na. Mas nws yog tsho loj heev, txawm tus tib neeg twg hu ua nyob rau peb lub teb chaws no ces cov tib neeg loj kawg kiag li na. Yog cov 50 tawm nce no ces yog cov neeg loj loj thiaj hnav tau na. Ho tsis paub tias nyob rau txawv teb chaws cov npawb 52 no puas tseem muaj cov neeg hnav tsis tau thiab. Ho nyob rau peb lub teb chaws no ces tseem ceeb yog lub teb chaws Nplog no ces yeej tus neeg loj kawg kiag li na thiaj hnav tau na. Yog li ntawd kuv yuav muab thaij li no thiab kuv yuav muab sim me ntsis rau nej saib na hais tias cov tsho khuam paj ntaub mos no nws zoo nkauj npaum li cas, thiab nws tus nqi los yeej kim kawg li lawm thiab na yog muab hais los mus, tab sis mas yeej tus nqi yeej phim, lub tsho los yeej phim tus nqi li lawm thiab. Yog thaum tus twg ho yuav tau coj mus hnav lawm los yeej tsis nco qab txog yus tes nyiaj li thiab na kwv tij na, vim tias nws zoo nkauj heev thiab dai tau cov nyiaj no los yog cov nyiaj nrov nrov tas zog li. Es yog li nej ho sim saib kuv ho hnav seb ho zoo li cas. Kwv tij na, kuv yuav sim hnav lub tsho thaiv liab no na, lub tsho khuam thaiv liab no. Kuv sim hnav no, lub tsho no nws yeej loj los, nws loj yog npawb 48 lawm na. Npawb 48 ces nws, thaum ub kuv yuav tsum hnav cov me dua no thiaj li phim kuv, tab sis qhov no kuv muab sim rau nej saib hais tias cov tsho khuam paj ntaub mos thaiv liab zoo li no, thiab dai tau cov npib li no puas nrov thiab puas tau ntxim nej siab. Qhov no yog lub tsho nws kuj tsis haum kuv, nws yog lub tsho loj me ntsis lawm, ces tej zaum kuv hnav yuav tsis cob xub heev, tab sis yog tus neeg haum lub tsho no hnav ces nws yuav cob xub dua no na kwv tij na. Ces lub tsho no yog lub thaiv liab, lub thaiv liab ces zoo nkauj kiag li na. Nej ho saib seb nej puas ho nyiam thiab. Yog nej nyiam no los ib me chim no peb mam li ho tso peb cov npawb xov tooj rau nej tau saib. Ces nws nrov kawg kiag na cov npib no na. Cov npib no nrov kawg kiag li lawm. Cov paj ntaub no los yeej ua tau zoo kawg kiag li thiab. Ces peb yeej ua tiag tiag li no na. Ces yog tias leej twg ho xav tau no los peb ua tiav tiav li no ces peb mam ho xa rau nws. Nej ho nrog peb saib seb nej puas ho nyiam. Yog ho nyiam no los kuj nco qab ntsoov na, txhob tso peb cia thiab. Es ho hu xov tooj thiab ho kov tiv tam nrog peb thiab, peb yuav tso ntau ntau zaus, tsuav ntau yam na. Tshuav cov npawb me thiab cov thaiv ntsuab thiab na, tab sis hnub no peb tsis tau muaj ces peb yuav nqa tsis tau laib los txog ces yuav siv cov no rau nej saib ua ntej. Thiab yuav muaj cov npawb haum li kuv no yog npawb peb caug tawm ntawd thiaj li yuav haum heev. Es lub no mas yeej loj me ntsis lawm ces hnav yog tsis tshua haum yus heev no ces hnav tau tsis tshua cob xub heev. Tab sis yog tus neeg haum haum no no ces nws yeej zoo nkauj heev na. Kuv lam muab hnav me ntsis rau nej saib hais tias tsho no yeej yog ib co tsho zoo nkauj, yeej yog peb Hmoob li tsho khuam paj ntaub mos zoo nkauj na. Lub no yog lub tsho khuam paj ntaub mos thaiv liab na. Ces nws yog zoo li no, nws zoo npaum li no na. Qhov no mus kuv ho yuav muab lub xiav, lub thaiv xiav coj los sim rau nej saib ntxiv. Lub no na, lub thaiv xiav no na, kuj muaj ntau lub thiab tab sis kuv yuav sim lub no thiab xwb. Lub thaiv xiav no nws yog ib lub tsho khuam paj ntaub mos thaiv xiav cab ci tau zoo nkauj na, dai npib, cov npib no cov npib nrov nrov thiab xwb. Lub no yog npawb yog 48 thiab. Sab no sab xub ntiag, nws zoo nkauj npaum li no na. Kuv yuav muab sim rau nej saib. Tseem ceeb yog peb cov kwv tij phooj ywg, cov tub ntxhais cov tub hluas, los sis yog cov phooj ywg uas muaj cuab muaj yig lawm, tseem ceeb yog peb cov txiv tsev sawv daws. Nws tsis yog cov laus xwb thiaj yuav siv los sis yog cov hluas xwb thiaj yuav siv, nws yog peb sawv daws siv tau txhua txhua tus na. Yog lub twg haum leej twg lawm ces tus ntawd yeej hnav siv tau yeej cob xub ib yam nkaus na. Peb cov laus los yeej yuav, cov hluas los yeej yuav na. Peb cov ris tsho no peb kuj npaj los ntau, tseem ceeb yog peb npaj ib xyoos na mas yuav npaj mus tau txog 30 na, xyoo tom ntej no mus. Tab sis tam sim no peb kuj npaj tau ntau kawg lawm thiab, yog tias kwv tij leej twg ho xav tau los kuj ho maj zoj zeeg hu xov tooj rau peb thiab peb yuav xa rau tus ntawd los tej. Yog hais tias nej leej twg ho xav tau coj mus muag los sis yog coj mus hnav li cas no los nej kuj hu rau peb, tseem ceeb yog coj mus muag no peb kuj yuav xa laj qab xooj rau nej los kuj muaj tau thiab, rau qhov tias nws kuj ua tau ntau lawm thiab. Tab sis yog tias ze ze thaum yuav txog 30 lawm nej mam ho xaj peb no, thaum ntawd ceev dhau peb ho yuav ua tsis tau rau nej thiab. Peb ua tau ntau tab sis yog ze mus rau 30 ntawd ces nws ho yuav tas na kwv tij na. Yog li ntawd peb yuav tau npaj ze no txog thaum ntawd thiaj li ho yuav muaj rau sawv daws siv thiab yuav muaj txaus rau sawv daws hnav na kwv tij na. Nws yog ib co tsho khuam zoo nkauj heev. Lub no nws yeej loj me ntsis lawm ces peb hnav tau, kuv tsuas muab hnav sim rau nej saib tias nws zoo li no xwb, yuav kom peb cob xub thiab tsis cob xub heev rau qhov lub tsho no nws loj me ntsis lawm. Neeg loj tshaj kuv thiab siab tshaj kuv no hnav tau kawm yuav cob xub tshaj no thiab os. Tab sis kuv mas lub tsho no yeej loj me ntsis lawm ces hnav tsis tshua cob xub heev. Yog li kuv muab tso rau nej saib li no es ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws na. Muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na ib tsoom phooj ywg. Thov foom lus zoo rau sawv daws kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab los yog lwm zaus na. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.